Bîngolojê kî Anqara de cuyenê, fitarê dernega Bîngolocon Binyar de omê yewca. Sîyasetmedar, talebey, karsazonê Bîngol ra zaf tenon zî fitar de îştirak kerd. Fitar de mesajê yewîye û pîyayî dîya. Semedê sulh duayî vazîyay. Hedirîyê virazîyayî, hemî kes hêdî hêdî omî yewca. Azon pawîya û fitar bi. Anqara Balgat di hetê dernega Bîngwelijon Bînyar ra zey hemî ser emser zî fitar dîya. Her ser ma îna ruecê xwu îna yên pîyeser, ma îna ruecê xwu kên, ma yobînû sinasnên, ma yobînû ra hes kên, ma yobînû, ma vaj se îna yo holê yanî mana, en kulturê ma, kultur ma, ma îna Çolgî xwu diz înayî, ma îtya diz îna en kultur xwu ma hê vîyarnên. Programê fitarî Wezîrê Averî Cevdet Yilmaz, mebusê newî û verînê Bîngwel, zaf sîyasetmedaron û şar îştirak kerd. Em şome îtya dernegê, davet dernegê ma ra Bîngwelijon, ma îtya ma fitar xwu kea. Ma Bîngwelij ome yo ca. Zaf iz hol, zaf iz hol bîye. Yanî pêro, her wext înşallah en hemşerî ma pêro ma yen yo ca. Ina aşmê Remezûn mubarek. Om şewa yenî, şewê ma iz mubarek a. Hemşerî ma yê hê Enqere, burokrat ma, hemşerî ma, esnaf ma. Ma or îtya ome pîser, ma yo îftar yemeği pîya kerda, fetarê xwu ma pîya kerda. En yemek kum do, Allah tera razî. Tabî dernegê ma Bînyar îtya gerçekten hol yo faaliyet göstermiş ke. Bîngwelijon fitar ra dima zî vila nêbîyî, pîya roniştî û sohbet kerdî. Emş fitarê Çolgî ma pîyor ome îtya Balaban restorant di yemek werd. Fitarê xwu îtya kerda, bütün Çolîg ome îtya, bütün memleket ome îtya. Allah pîyorine razî b, Allah şewên rejeyên xeyrî oxirlî kir. Îdarekeronê dernega Bînyar îştiraqê şar ra zaf memnun bîyî. Ma Bingöller Derneği olarak ma yo yemek tiya diyaw. Balaban bütün şar tey Bingöl ma omo. Ma tiya terawih, ma îftar xwu kerd. Înşallah tiya ra pê ma kên. Allah xeyr în hemin qebul bikir. În misafirê geyr ome semed fitar ez yenê pîyorun rê teşekkür ken. Ma dernek olarak hizmet ma Bingölicu ro devam ken. Înşallah hizmet ma AKP daha zaf ben. Hemwelatîyon fitar ra zaf memnun mendî û semedê serronê bînon zî dewamîyê ci hîvî kerdî.